Bueno, cabezones, estamos con nuestro Xiaomi 4 Pro Ultra, o solo Ultra, no sé si lleva el Pro. Y bueno, acá estamos, ya saben. Tiene el choquecito. No identificamos que se haya flectado esta parte de acá, lo cual es bueno. Nos falta un poco de iluminación, pero bueno. Cuestión, no sé si ven que lo que observamos es que se han flectado estas piezas, esta especie de flejes que son los que sujetan la rueda contra la suspensión en sí. Lo cual es conveniente porque, claro, permite que nosotros podamos refabricar esta pieza, que es justo lo que vamos a hacer. Vamos a intentar llevarlo a un torno, a ver si nos pueden hacer esa pieza y, bueno, nada, reemplazarlo por una más gruesa para que no vuelva a ocurrir, que no debería chocarse más, pero bueno, eso es todo. Así que, a ver si subo otro video luego más tarde de cómo es el avance y el desarme. Así que vamos a ver cómo nos va con eso.